Sejumlah titik di kawasan Tebet dan Kalibata, Jakarta Selatan Sabtu siang dilanda hujan es. Sejumlah warga yang melihat hujan es berbentuk kerikil langsung merekam momen langka tersebut. Hujan es batu, buset deh, pecah kaca mobil. Dalam rekaman video amatir warga sejumlah wilayah di Jakarta Selatan Sabtu siang dilanda hujan es. Hujan es batu. Hujan es ini terjadi di kawasan Tebet dan Kalibata, Jakarta Selatan. Sejumlah warga yang melihat hujan es yang berbentuk kerikil bulat ini langsung mengabadikan mereka momen tersebut. Hujan es terjadi saat hujan deras disertai angin kencang melanda ibu kota. Walaupun tak menimbulkan korban atau kerugian, fenomena hujan es ini sangat jarang terjadi terlebih di ibu kota. Dari Jakarta, Helmi Sejang Bati, iNews melaporkan.